Oh wow, it's late, really late. Oh, Oh, look at wow, look that. at the colors. I almost drank this. Did you all do that too? I maybe almost drank Oh my this. god, brain fart. Hey, you wanna play Truth or Dare? Yes. I dare you to put a shirt on. No fucking way! Sorry, things got a little heated back there. It's okay. I'm not putting a shirt on, though. You want to play Truth or Dare? Yes. I dare you to be my friend. No, don't do that. It's gross. Moon, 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 moon,